Welcome to my YouTube channel SK Entertainment Channel. फिर से स्वागत करता हूँ। Biyango thangna bagwi nwng khe sajo kasa aswk ha? Khupsi bai lipstick kwchak khlaiwi mokolo kajol phulwi bwkhwnai bo bara khe rawi. Bah, nwngbo sikla da wngna muchung tongkho tak phano. Ha? Sagla mwchang tei. Nwng bai bo pailailiya. O kiching michina tiyar khaikha hwnkha kaino sajagwi tongkha hwnkhe chajakya kwlaijago. Tamo ang naiwi do, nwng bisingo omo hai wngkha ang khar thangphuru nwng ano rom phano manliya. O kisa bazar gya thangna, nwng nogo tong sukdi hinwi hinmani nwng mwkhwtwng tukha hwnkhe kosok kasak twi hai hinwi se. Ani dosa kubuino. Aswk nwng bai kaijakmani tini bosor wngwi thangkha, ha? Nwng tamo mwkhwtwng hamya mang kosok mangno songwi torwi tongkha, yang phungma se londi wngwi tongkha. Thangdi, tal juda naila bini. Thangdi, bazar thangkhe thang tongwidi, nasingno muchung nini mwkhang rokno bo. Berma kwrwi kha, berma 30 taka jat tudi, alu tudi, hwnkhe tei moso tudi, hwnkhe belai kheno ang chana muchung kha. O wak bahan kisa 500 swk tudi, 500 gram ta, nwngbo 500 hinwi 500 swbai tudi do. Aswk bara ta swbai di, iko hi rang twlang di. Nangya, nwng sanani, ang bo siya diba nogo tamo tamo kwrwi kha. Thangna kok, nwng bai kok sakha hwnkhe walaimung phaio. Mora nangnai jwngma nokhorna khe nokhor lang di, ang bo naisingno muchung nini mwkhangno. Nwng bai chalwi siring siring khe tongkhe ang hamkugo. Thangdi. Bwswk wngkha sa, dada? Ang to saban nahaka, surf nahaka, hwnkhe tei Clinic Plus kaisa nahaka do, hwnkhe tei kajol nahaka, nail polish nahaka, hwnkhe tei detergent powder kaisa nahaka, hwnkhe tei tamo swngmani pogwi tongkha, nwng nai naisidi eko bill. Ek, dui, tin, char, char, pas, soi, podok wngkha na ta nini manwi. Hwnkhe nwng ano jotoi 250 taka kwlang sidi. Aswk nini bill, iko twlang di nini bill paper rok. Ao dada, akon thangna kokai, ani laijagwi tongmano. Hai, mwchang tisi bwla. Biyangni thang phaimani sa. Nono le nukya walukha. Tamo nwng ano pogwi de thangkha hino? Adong, nwng tak phano a kokrokno muitu manwi tongkha na? Poksina ba, ang ba kaijagwi paikha. Nwng ba tamo a kokrokno mangno sawi tongkha? Nwng bo bwrwirokno hakana bwlasa. Tamo khwnamani mano permanent wngkha hwnwi khwna bwlasa. Tamo? Ang tak phano nono mangno imang rok nugwi tongo. Nwng ano sao imang rogo phaiwi. Nwng bai kwnwi khe gari kawi rogo se. Kaisa kebo kwrwi jaga. Hataio nok tangwi kwnwi kwnwi khe mwchanglai tongmarok nugo ta. Hai kwpal, tamo hinmani wngkha nini a kokrok ba? Nwng ano pok thangsini ma khwnaya da? Ha? Ang tabuk buini nukhungni borok wngwi thangkha, buini bihik. Tamo nwng bo lachiliya de? Tei kubuni bwrwirok nwng bo nukliya da? Tamo ano mangno uansugwi tong? Sikla phuru sabo hamjakya tong, sikla phuru tamo wngya tong? Ha? Bisa nono nasinggra di hima se, ha? Nwng na nasing si, ha? Ke kisa bisani bagwi se ble, nwng khe bai phat cha cha khar thangkha bai hino, ha? Ano saya suya, nokni parani o da Ontoi ano sai khwnari bwle se? Nwng aboni tabuk uttor rwdi. Khwnadi, kwpalo swiya hwnkhe kebo malaya, bujikha da? Ao, ang bo nono hamjakha, kubuino, ani bwkha baino hamjakha. Nono bo khai ang saya diba, nwng ano twlangna khai twlangdi hinwi sama se. Nwng bo sao nokrok paiya kho, omok somok, nok tangwi tongkho, yang babani bo thwijro chana nango, omok somok. Ta sadi a kokno, bujikha, chaya khai nini soi soi chaya. Ha? Nono ang bwswk nono aphuru call khai nikha. Ha? 100 bar call khaikha. Nwng ani call receive da khai, a horo nwng kharmani horo? Muitu khe naidi a salrokni kok. Tamo wngkha puila nwng bai ang. Ang a kok mangno muitu manwi tongo. Mai twi chai manya nogo haino ang tongjao. Buino kobor se hinchio nini bagwi. Tamo se wngkha? Ang nono 3:30 o phaidi hinmani. Nwng adha ghonta late. Tabuk koita baji sadi? 4ta. Tamni bagwi ang tuition o phwrwngna nangya da? Nono tei sal bwswk sanani. Ler lerwi mangno phaio. Nwng bo aswk bai joli thangkha hino. Kisa lerwi thangkha ta. Ang joto nokni twi rok khogwi se wngkha, rubber rok rwi se phaina hinkhe ba le diba. Nwng bo bujiya. Da kon ta joli sini do. Ang jolinai, jolinai, jolinai. Tei waisa mwtwi khe phaikhe ang tei kunu salo phano nwng bai tei malaiya. Kubuino nwng ani jolimono saimaya diba ang buj thaisa, ang joli khe jolina rwngya. Ako, nwng bo ta joli sina ba, ang bo jolio, nini jolimono nukha hwnkhe. Nwng saimaya diba, nwng thamchi kutung, tini ang bo thamchi kutung. Da kon, malai mano malai riya sadi, hinkhe bo ang nogo thang sinai tabuk. Phaidi akon gana o achuk phaigarwi nwng bai kok thaisa tongo. Nini kok kisa khwnamani nono swngna hinwi se ang nono tini oro phaidi hinwi malai phaidi hinwi sahoro. Ani tuition phwrwngwi mandok 4000 rok se phaio. Tongra di chakri rok da mang naigrana kho mwchang twi. Nwng buphuru bo chakri mano? Ang nono nasingmang 4 bosor wngkha, tei bwswk nasik sinai nono adong. Akon khwnadi, bui 10 bosor rok khai nasinglai kaijago, chwngbo nasinglaiya ta, tamo hin mwchang twi. Khwnadi, do, nini nokni simi simi sawi mano. Ani nokni borok rok sawi da man ba, nwng bai ang aswk sal hamjagwi tongmani. Abono nini chaya. Nono ang bo koloni simino sawi ridi hinmani nogo. Nwng tangwi saya ba, ha? Akon, ang khai ba kiriya diba hinjaknani nogo rogo. Yang le babu ahaino se thamchi kutung. Nwng ano kubui bwkha bai hamjakya na mwchang twi. Aboni bagwino nwng nini nokni bororokno sarakya ta. Hamjago ani adong, ahai ta sadi, phiya o swkango nokni bororok mo kok samani khwnao je taklai jesa khai phano ano kaina pho. Do, hinthun, tobo nwng mo 2 year nasingna ba, please mwchang twi ani bagwi. Ang nono hamjak tong bwle mwchang twi bwkha baino nasingwi tongo. Nwng bo nasingwi tongo ta ano? Ihi, ang tei nasingwi maya. Ang nono saya diba, taklai eska phano kai rwna phang hwnwi ang tei tongwi maya. Nwng jesa phano khaidi. Khaima khai twlangna khai twlang thangdi. Ang tei sai maya. Ba, nwng bujiya. Do akon ulo buini nukhungo hamjwk thangbai aphuru ta uansukdi ani bagwi. bai phaijakha hinwi. Aswk kok thangkha ang.